Fo mai Samoa I whanunga le lei le nei Taeao. Tātou te au whaatasi e momoli lapalapo o malo ma si I le vi inga ma le whaafitai I le atua. Wao leo te mai loutou soifua o so mātou ola. Wao lia mai ai ma le manuia le nei Taeao manino ma le mātango fie. I le alofa ma le anga le tausi mai o lo tātou atua. Ai alo maia o le atatou tapo I atu I le atua. Le leo no vi atu I le alii, ma ia fai pesenga I lo suafa le sirisiri e se. Ia tau atu I le Taeao lo walofa. Ia tau atu foe I le polo whamaoni. I le la au pese se fulu ona manoa, ma le la peli ma le leo le kitawa. Awawa e whaafia mai ia te au I lau ngā ruenga. Le ali ia o te alanga fia o no mea ua whaia e au ao. Si o tātou te tālo. O le anganga o le vi inga ma le whaafitai I la ua fio le atua lo mātou ta māsi le siri e se. Mātou whaafitai ma whamanu I la ua fio a wā ua whangua lo watunu pele o Samoa mai malolonga o le pō wa tuana I atu. O la mātou tāpua inga ma le whaasifonga alo watunu e amata I tiute ma whiau o le nei aso. A wā o le wha moe leo lau whanau ia amata I lau fio fuafuanga ma lava singa o aso taitasi. E manui ai le whatinonga o a mātou whiau ma wha moe nga ese o le awhenga iai ma lau whanau le nei aso. Whaafitai le atuaro mātou ta māpa I ai le ola ma le malosi whaafuina. Ai le ngata I lea I le whenga iai le tali atu o lo wala awina. Ina wai te tofi ai o te ngata I ngā lulue I tofinga ma ngā waa wa wha soa iai o tā leni ma mea lofa. Ua te tasi le tangata ma fua ina I a te ilanto. Whaafitai lau puipuinga I a Samoa ma o na tangata. I le usua I tiu te ma whaiva o aso te tasi. Mai lava I te tai o lo mātou malo ma te tai o whaalapo putonga ma tū ma oti ma pisinisi. Ai meise o lau e kāle sia I le lātou tiu te whai. O le tatalo ma le tālu sia ina o te ngata ma le whenga iai o le lātou wala awina ese. Whaafitai lo pui mai a Samoa le atu nupele. A toa ai mātunu o le lalolangi. A whenga iai I mātou I ti munga ma lolonga. O mafui e ma le fisuia inga o le tau o langalanga ai le nātua. Ma wafa ai na ilo mātou sia manga.
Ai mātou te talitonu le ali ie, o lo e lotu lo toi whaatasi ai mau tangata. A o lutia i mātou i puapua ngā o nei o langa le tu mau o lo o mātou o au mawai. Whaafitai lo wanga le nei ma lo sia whaasoa. E ala i le lasi o manuia o mātou ai le nei o langa. Whaafitai fo i lo alofa whaasoa. Ai mese ai o lo alofa la vea i o malutia ai pea lo mātou ola i o awanga le lei. Ma lo alofa tu noa o malawa wa saunga le muai lau whanau mai whaafita auli ma puapua ngā e fitai ai i mātou i le nei o langa. Whaafitai lau tala le lei a Iesu ke riso le ali o le toi tū manu malo. Wa vea lava lea ma malama e whai ma te iana e sāwa wadi ai lau whanau. Mō le wha moe le ola e wha wawau. Whaafitai fo ia wa whiaunga. O ta oto ai lo fina ngalo pa ia mātou whaitau mai lo ai lo fina ngalo. E aona mātou sāwa wani ai ma whai e tuso le fina ngalo mo i mātou. Whaafitai a nganga pa ia e tautua rua i o mātou tangata e meso aso e tau solo muri ai lo mātou wola whaatua tua. O na o whaaso songa le ali o le lalolangi. Ai siri lava i mea uma o le nganga whaafitai ono Iesu ma le taulanga o le whaolotanga. Sauni ai le whaoleino o le lalolangi ang sala. Le lavo mata le tana ai whaituto o le manuia e whaavavau e uri whale iai lau whanau. Pe a whai mātou te langona lo mātou salamo i se maang sala. Ma whaatua i lo maliu ma lo toe soifua manu mai. Le atua ma manae o e lava o lo mātou ta siri ese. Le atua lawa fio e tele vave lo wa lofa tu noa e tele ngese pea lo lava toa sa. Liuli walo maia o fufonga o mātou o atu i o luma. Ma o mātou sa ili atu i le loto wha mawa lalo. Ina ia e taria mai i mātou la mātou wha atu e senga o no o mātou se maang sala. Ka mangano mai lo watunu o Samoa o no i mātou o se whanau e o ese pea mai lawa fio. Ma whaia mana o mātou loto. E pupu pea o mātou loto i tūna naunga o le nei o langa. O mātou whangalo lawa fio ma lo fina ngalo e au na mātou sawa vari ai. I le nei o langa o lo mātou iai. Wha mangalo lo watunu o Samoa. Ono o lo mātou leo susita i lo fina ngalo pa ia. Wha mangalo mai ono o mātou whaia lava o mātou loto. Ai whaatalinga tū i musmusunga le anganga pa ia. I mea iao na mātou whaia e tusa malo lava fina ngalo. O le toto tāua, o le toto le lenga, o Iesu ke riso na malingi lunga o le santoro. Ina ia mamama wha mangalo ina aise se o lau whanau. Ave ese ai palapalao le ang sala ufitia i mātou. Ia whawhawina o mātou tangata, mo mātou langona lo mātou salamo. I se mang sala wa mātou whaia. Ia mawhaia na mātou sāwa vali e pēr whatasi malawa whio i nei ola, se ia o i le ola e whawavau. Ono o mātou loto wa salamo wha maoni. O la mātou te talo lea ma leo lenga i la wa whio lea li ie. E ala atu i lo lava suafa pelo Iesu ke riso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Wa mātou wole mawana awatu ai. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusi filfilia mo i tātou le nei Taeao e tusa ma le whasinonga le tusi whaitawaso. O le IPRA. Mga lia mātai o le mta upu e sifuru ma le 5. A o le whai upu e lua sifuru ma le tasi se i o le tolu sifuru ma le 5. O le au whaitawina ni nai whai upu o filfilia. Whaafonga maia. Inisi o awhionga pa ia alo tātou wali. Wa maliu ese Iesu i le mea. O no o atuai leo o ia i le lau ele o turo masai tonu. Whauta foi. O le whawhine o kanana o sau mai le lawa i tū wa langa mai i ate ia. Le ali i e le alo o tā vita. I e alofa mai i ate au. O le anga lava lau tamatene i le te moni wa iai. Na tani mai leo le whawhine funai. Ua tele lo wha tua. E pei o lo manao. Ia whapea lava o na whaia i a te oe. O na mālo lo ai leo lana tamatene i lea lava i tu aso.
Ia whamania mai tātou e lea tua. E ala ilo tātou whaitau, whanongo e nisi o ana whionga pa ia. Mai atu mau atu pēr ia te ia lona lava vi inga. Nei se ia oi le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Se mafau whaunga whaaleanganga i le suafo le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le angang sa. Le whai upe luas fulvalu whai mai o na tali atua i leo Yesu funai. Ua tele lo whātua tua. E peo lo manao. Ia whape lava o na whaia ia te oe. O na malo loa i leo lana tamateine i lea lava i tu aso. O leo tua mafau whaunga e tusa male. Whaasinonga le tusi whaita waso le IPRA a le kalisia e whakasa. Toe ainga ma le whaateleina. Crumbs and abundance. E lua tala o lo taha o to lua i whai upule nei e lua sifuma tasi se i o le tolu sifuma le iwa. Vangalia ma tei o le ta upu sifuma le lima. Lea sa tātou whaita wina. O le tala i le whiwhine kanana na vi ia Yesu le te leo lo na whātua tua. Ma na whaamalo lo i lana tamateine na ulu tinoina i le te moni. Ma le tala i le whiwhangaina o le moto o tangata i le maunga. Whai mai pēa ma le whaafe o tane ai le i whaitau li ai whiwhine ma tamaiti. O tala umanei e lua. O lo mo moli mai ai se whi au tāua ma se wha manatu mo le tangata whātua tua. O le atua, o le whaapongai o mea uma. O le atua, na te mawhaia o so se mea. Po a whai na tā ma whawhi tāuli o le olanga e whengai ma le tangata. E le eise mea e le mawhai o na whai e le atua. Pe a iai le whātua tua. O le whawhinga o kanana o sau ia Yesu. Ma ua te talo atu i lea li i se ia lofa mai i lona puapua ngā. O lana tamateine ua ulu tino ina e le te moni. Pei tai e le italia Yesu le talo sanga le nei tina. Mua mua o le tina unu ese. O le tina e le te tau ona iai sona anga tonu i lo tātou wali o Yesu. Mai sau nanga Yesu. O te le sau mo nisi ese. Na o sau tau lava o le ainga o Israelu. E mātu ia maonga la fonga Yesu. Na whaatusa iai le nei tina. A wafo i o le tina onu ese. Ai peitai. E le i mau iai le tau mawhai atu pea o le nei tina loto mawhatia. Ia Yesu ina ia maua eso na mapusanga. Ma ia maua se whasoa soani mo si ana tama. Tā lofa i le nei whawhine. Se tina ina loto tele. Wa matua sa whai le maua lalo le me ngata i le maua lalo. Ai le ia whaina le ia te ia. Ai ia awane i fua lana tua maanga. Ma lana whaatau anau. Ina ia tafa le fina ngalo le ali i whaola. Mana wha malo lo i si ana tamamai. O le whātua tua e le soro muli i se me tasi. Ti ngāo na whea ngai ma le te e mai o Yesu. Ti ngā le tau whai ai o le au so. Ai le a mea lea maala na soro muli ai le neiti nāo nu ese. I lona whina u pēa. Ma lona tau ma whai pēa. Ina ia tō maia ma te tala mai le whina ngalo o le alii. Ma wha malo lo si ana tamamai. Ua maofa le fina ngalo o tātou wali o Yesu. Wha mawina e le tusitanga o evangelia ma teio le saunuanga le alii. Funai. Ua tele lo whatua tua. E pei o lo manao. Ia whapea lava o na whaia ia te oe. Ese le manai o le nei whiwhine. E le ngata ua vi ia e le li na whātua tua ua tele. Aina tu watu iai e le li le mea sa ia te talo mamana o iai. Wa wha malo lo i si ana tama. Le li o Yesu le wha pongai o so se mea. O le li o Yesu o le tani.
o so se whawhitau, ma so se mawhatianga e whengai ma i tātou le nei o langa. O le tala lona lua, o le tala i le whangaina o le motu o tangata i le maunga. Whai mai pē tō whahawhi o tāne ai le i whaitau ni ai whawhine matamaiti. Wa ia Iesu i lunga o le maunga. Wa ia whaia le ngā ruenga o le whamaro ro. Ma whaia vāvenga. Ma whai ngā ruenga whisosoani mo le motu o tangata. Wa ātoa le toru aso. Wa mawai aso e toru. Wa finangalo Iesu mo te tauna o le ato. Pitai, e lei finangalo le ani i tuatu le motu o tangata e o ni mate la ina i lunga o le ala. Ai le fitalia inga Iesu mauna soo. E ātangia mai ai. Le ai o se whātua tua ma le talitonunga o le au soo ia Iesu. E mawhai e lo lātu wa li o na whai o soo se mea i lo na mana. Wa lilo i le au soo Iesu o le puna vai o mea uma. Wa whawhanga i Iesu le motu o tangata. Ma ua whaapupula i Iesu le au soo le whātua tua. Ina ua uma o na whai le vāvenga. Wa aima maa ona le motu o tangata. Whai mai wa whaaputu toi ainga wa mawai atu e toru. O fōringa nā o le atua o lo tātou talitonu ma tāpua iai. Le atua e lau tele lona alofa whaasoa. O le atua e tele pēr lona sasia ma lona tamau ainga. E le heise me ngata pē pauma iai. A wā o le atua e tali so se mawhitianga ma so se whaafita auli. O le atua na te sapa se paia ma wha mawhanawhana i tātou pe a whea ngai ma puapua ngaonga o le nei o langa. A o le atua fo i na te saari sua hau ma fusi i manoa. Pe a whea ngai i tātou ma mai ese ua pangati a ailo tātou lalolangi. I oe le whanau a le atua ma le atu pele Samoa. O le whea au tau rongo ma le whea au wha manatu nā mo i tātou le nei aso i le wha i unga o le vai aso. Au tātou taunu mai i le unga o whi au mga ruenga o le nei vai aso. O wanei whaangalo ia i tātou, o le atua, e tali o tātou mana onga. Paulawa leo le mea ia tātou te talo matutu i pēa. Ia tātou la fua i mea uma i lea lii. Ona whesoa ni mai lea o le atua ia i tātou. Le tina loto mawhatia o nu ese. Na whatua whaalongo ia Iesu o na saulea ma le loto whaatuatua. E mawhai a Iesu o na whaamahaloro i siana tama. Ma le au so na mafuta ma le alii. Wa lilo i manatu. O Iesu o le tali o so se mea. So se mawhatianga. E mawhai a Iesu o na whaama ite so se mea. Pe a tātou nu nofo. Ma whaatuatua ia te ia. Ia o le whi au tā ua le nā i tā pena i tātou. Le whai unga o le nei vai aso. E iai le whātua, o na tali leo le atua e so se whawhita uli. Ia te lelo tātou whātua pe o le whātua o le tina kanana, le tina o le whiwhinese. Na ia alu ma le wha moe le ali. E tali o na mawhituanga. Iesu ke riso wa whia mai. Wa maliu ki ngā, ma ua toi soifua. Wa ia sa unia le wha o le tanga mo i tātou. Tau lava o le tātou whātua. Ma la fua ia te ia o tātou mana onga ma whawhita auri. O na whape ngā leo na whesoa ni mai o le li mo i tātou. I whi au mga ruenga ma tiuti o le asavalia i le nei aso. Ia whesoa ni mai lo tātou o li mo i tātou. O le a tātou pe pese i le pese mua, e pese mua tātou te pese ai.
Fio tātou te tālo. Le atua siri e se la u fio lo mātou te mā. Le atua tali manao, ma le atua e te whaafafonga i a mātou tālo sanga. La u fio e ao la u sila, ma e le aise me ngatai la u sila whanganti i o mātou tangata. Le i aise upu i o mātou ngutu, ma se mātou whaunga i o mātou loto le ali i e. E loa pēr lau silwhanga ia i mātou umatai tō tasi. Mātou te tālo se e whaamanuia lo mātou watu pele o Samoa. Whaamanuia e a mata mai o na taitai whaale mālo, taitai whaale atu nuu ma taitai o le kalesia kerisiano. Ina ia whapēnao na lātou taitai ma le alofa, lo watu nuu. Ina ia sāwa vali le manuia ma mawai whaamanuianga mai lau fio. Mātou te tālo i le whaai unga o whiau mga ruenga o le nei vai asu o mātou savalia. Ai wala fua i la o fio le ali ie. O mātou whaamoemoenga mo mātou manaonga. Ina e whapena o na e te lia mai, mai whaasoa soa manuia mo i mātou. Pui ma leo i mātou ia lau whaiwa matiuti o le awhenga iai le nei asu. O mātou wanga i atu, i fe au e masani ai i mātou. O mātou wala au i la o fio le ali ie. Ia wha mamalu la o fio. Ma ia e te ita i manuia wha moemoenga o le a whenga iai lo watunu pele o Samoa. O mātou te talo le ali ie. O e o wha noa ia iai lau wha mawhanwhananga. O e foi o lo mamai ia iai lau wha malolonga le ali ie lo mātou ori wha ola Yesu. Wea o fia maua lau fisoasoani a pai atu iai no lava au lawe ai. Wa mātou te mai, wa mātou te talo. Ia whapenao na iai le anga le leo lau fio mo lo watunuu mau tangata. Mātou te talo i lau fio, ia e whaamanuia, le nei au nanga o le TV wa whapena, o na whaalau ilo aina atu ai le folafolaina o lau tala le lei, Yesu ke biso. Manuia le au nanga i ona pulenga, ai meso nei ngā ruenga Faamisionare kalesia, e tau longo ina ai o te ngata whaatua i lo fina ngalo, ai meso le ala e au na mātou sāba vani ai. Malama i la o fiongo mātou whaitau, ma mātou whaalongo i lo na whaasoaina lo mātou tamai. Tai manuia ina ia manuia lau e kalesia i la lātou ngā ruenga. Nā rātou ngā ruenga o lo whaiwhai pēr. Ina ia manuia o te ngata whaali whaatua. O la mātou wala au le ali ie. O a whaamoemoenga o le tangata mo mātou fuafuanga. O mātou la fua i la o fio le ali ie. O mātou tamasi e fisoasoani mai. Ina ia mawhai ona e whaataunu ina mana onga o le tangata lava ia. O la mātou tatalo le ali ie. O mātou tuina atu i la ufio. Se e lofa e te mafuta ma whatasi mai mo i mātou. Ma ia whapena o na whatau nuina pēr lo fina ngalo. Ia ua walawo na mātou whatau anau. O la mātou tatalo lea li ie. Whatasi ma tatalo i o mātou lotu o mātou ofo ina atu i la ufio. Ai mātou te fia tatalo pēle tatalo na ea o mai lea li ie lo mātou ori whaola Yesu.